Baengh orn jaax-zanc hnyangx, cietv hlaax saeng-nyeic hnoi, yie ih ndorm aengx cuotv daaih gorngv deix gouv bun doic muangx oc. Mv diuh gouv naaiv se benx gouv zanc, gorngv waac-zanc nyei gouv. Gorngv doic oix muangx nyei, muangx jienv mingh. Gorngv oix muangx nor, paanv kaam jienv mingh oc. Naaiv gorngv benx waac-zanc. Mv diuh gouv naaiv gorngv benx waac-zanc. Yie gorngv bun doic muangx an jienv naaiv. Gorngv jiez gorn nyei daaih gorngv mbuox jienv mbuo nyei oc, waac-zanc oc. Naaiv ninh gorngv zanc nyei, gorngv waac-zanc. Mv diuh gouv naaiv gorngv jai gouv, dietc gouv, gorngv bun doic muangx. Loz-hnoi mbuo duqv mbu'ziex cin hnyangx mv hiuv aqv. Mienh gorngv zaangc yunh japc zaangv wuov yaac mv bei. Haiz ninh mbuo gorngv daaih jaiz taux dietv naaic aqv, tin deic zeix daaih bun mbuo baamh mienh longc zoux gong. Jaiz naaic maaih m'zing nyei. Liuz nor, maaih i hmuangv yungz duqv dauh fu'jueiv daaih hlo deix lorqc. Liuz aeqv, ninh mbuo ziouc mingh lorz nyanc. Heuc m'sieqv dorn wuov dauh heuc ninh auv mingh wuov ndiev suang-kuv, jaiv nzengc lui-houx kaeng jienv wuov ndiev. Ninh nqox mingh wuov jiex suang-nyuonh bungx jaiz mingh zunc orv, mingh qiu sau jiex ndeic-hlungv mingh zunc orv, haeqv duqv dauh domh njaih-gorngx nor, tiux jienv njiec ndiev suang-kuv nyei aqv. Ninh nqox naaic gaax, ninh auv buatc njaih njiec ndiev nyei fai? Ninh auv gorngv, Mv buatc lorqc, haiz nyopc-nyopc daaih hnangv. O, ninh nqox njiec mingh ciepv mangc buatc njaih-deih, zungv buatc deix dien njaih-deih hnangv bieqc gu'nyuoz nyei aqv. Nanv jienv zaux baeng cuotv daaih duqv yietc dauh domh njaih-gorngx mborqv daic mingh, daaih zoux nyanc. Nyanc yaac kuv mingh, nyanc duqv kuv haic, i hmuangv nyanc nzengc yietc dauh njaih. O, jangx zuqc nyanc baaic nyei, jangx zuqc mv liouh yietc deix gu'nguaaz, gu'nguaaz bueix njormh mv gaengh nyie. Daaih i hmuangv pai nzemh nyaah sim daaih nzemv ninh mbuo nyaah, fapv nyaah wuov duqv yietc ndaamv nzormc. Daaih aengx an jienv wuom, liuz aengx ox jorm daaih liuz aeqv, heuc ninh gu'nguaaz jiez sin daaih nyanc hnaangx. Ninh nqox zorqv jaiz daaih kuing daaih zoux don bun ninh gu'nguaaz zueiz jienv, ninh auv ndamv daaih uix. Zorqv hnaangx doh jienv torng ndamv daaih uix aqv, gu'nguaaz bun njormh sui. Heuc nyanc hnaangx aqv, ninh ziouc mv oix nyanc, ninh ziouc yietv cuangx hnangv nor aqv. Cuangx zuqc ninh maa buoz zorqv naaic gen lai-torng pietv njiec zuqc ninh nqox jaiz, jaiz nzitv daaih, daaih hluqv jaiz, jaiz biatc aqv. Zorqv dauh gu'nguaaz nditv mingh mbuo duqv jiex mbu'ziex norm zorng mbu'ziex norm horngz lorz mv buatc nyei aqv. Cen naaic benx louh, benx mbing-nyaiv nyei nor ninh mbuo gorngv. Liuz aeqv, mv nzunc hnoi aqv, ninh auv ziouc butv ga'qiex nouz qiex haic, mv bun ninh nqox gan. Liuz aeqv, ninh auv ziouc duqv camv hnoi deix, ninh auv ziouc mingh gaeqv mbiaec, ngaanc mbaiv gaeqv mbiaec nzuonx, taux diuh suang diuh ndoqv naaic hlo deix nyei. Ninh auv taux ngaanc bung ndoqc hlen aqv, zorqv jui an jienv, zorqv nzuqc haaix nyungc an jienv wuov ndoqc hlen liuz aqv, ziouc nzaaux koux wuom, nzaaux hmien, nzaaux buoz-zaux yuoqv haic. Ninh nqox ngaanc bung yaac camv hnoi mv duqv gan, ninh auv ziouc bungx mbuox jaiz gan naaic, meix naaic ndoqv naaic. Meix jienv naaic ndoqv ziouc cuotv ngaanc bung ziqc ndoqv mingh. Gan ninh auv camv zaux naaic faaux jiex camv zuih. Ninh auv qiex jiez haic, nyueih mingh zorqv nzuqc daaih nyueih laanc baeng ndortv wuov ndau, ninh hluo nzuqc nyueih hngaqv zaih zorqv ninh nqox jai-nqorngv pitv ndortv mingh, maaih jienv m'zing ndortv njiec naaic ndoqv zaih benx mbiauh dungz gong. Ndaamv-jaic hngaqv ndutv naaiv nzin faaux jiex mbaiv mingh benx jai-zing. Hngaqv jienv daaih aqv, ninh nqox gorngv naaic gengh nzengc aqv, ninh aqv naaic hluo buoz nyueih juonh jienv. Cingx daaih duqv naaic yietc juonh yietc mouz naaic hngaqv ndutv liuz, mv nzunc hnoi ndopv njanc njiec. Daaih ih zanc naaiv baamh mienh nyei jaiz cingx daaih njanc. Liuz aeqv, maaih jai-zing naaic ziouc nzin faaux jiex mbaiv mingh benx jai-zing nqanx naaic aqv. Duqv nqa'haav aengx ganh doic mienh. Daaih yiem wuov jiex liuz maaih i muoz-sieqv, m'deix i hmuangv longc jienv doic daaih yungz duqv i dauh sieqv hlo benx sieqv mingh lorz lai nyanc mingh gaeqv mbiaec, saau jienv faaux naaic ndaamv-mbaiv, ziouc ciepv buatc wuov ndai nyei mbiaec hlaaix gaeqv jienv mingh deix dangh, m'nqanx jai-zing haiz deix i muoz-sieqv daaih. Ninh ziouc youv jiex ziouc baaux nzung aqv, liangc faam ceu wuonh seix muonc jiemv, muonc jiemv youh youh ziemh hlaaix yangc. Nor, o, qiex kuh muangx nyei, qiex nyiemv nyei. Ninh dorc mbuox ninh nziex, Meih maeqv zaangh ndau norm mbiaec oc. Yie faaux mangc gaax haaix dauh baaux nzung kuh muangx haic. Ziouc pan jienv faaux taux jienv maengx hlauv gorn yaac mv buatc mienh. Deix dangh aeqv, pan zuqc maengx lomh mbiorqc nqanx jaaix ziouc mbangv ngaengc nyei daaih pan daaux pan daaux daaih baapv deix dangh bieqc nyei qamv gorn mingh. Ndongc wuov longx ziouc yietc zanc jiex naaic nqanx jaaix mau ndortv njiec daaih, ninh zorqv dapv jienv mbuoqc dorh jienv njiec. Njiec daaih ninh nziex naaic gaax, Dorc meih mingh gau buatc haaix dauh? Ninh gorngv, Maiv buatc haaix dauh lorqc. Nor nqanx jaaix aengx gu'nyuoz mbuoqc aengx tiux cuotv daaih aengx mingh zoux ninh nziex. Zoux liuz i muoz-sieqv dorh jienv nzuonx, dapv jienv mbuoqc dorh jienv nzuonx daaih fapv jienv biauv nzomc dauh ndiev. Da'nyeic ndorm ninh maa aeqv, yiem biauv heuc ninh gorx taux deix i muoz-sieqv mingh ndeic. Nor, mv nzunc hnoi ninh maa yiem biauv nor, i muoz-sieqv ziouc cuotv gaengh beu jienv hnaangx cuotv gaengh mingh mbuox ninh maa, Maa, meih yiem biauv mv dungx mbienv yie mbuo nzomc dauh oc. Ninh maa, Aa, deix i muoz-sieqv nzuonx nqaang haiz gorngv naaic, ih zanc yaac gorngv hnangv naaic. Mingh mbienv mangc gaax nor, mingh mbienv nqanx jaaix-zing aengx mbatc mbatc njaatc njaatc nyei, kungx-kuanh nyei tiux cuotv daaih aengx mingh bangx jienv ninh maa. O, gengh longx haic, yaauc haic nor. Ninh aengx zorqv fapv jienv ninh nzomc dauh ndiev baac liuz aqv. Ninh nqox mbuo nzuonx daaih nzaaux nzengc sin nyanc liuz hnaangx bueix deix ndorm, aengx ninh maa taux jienv deix i muoz-sieqv aengx mingh ndeic aqv, heuc ninh gorx, Yiem biauv meih mv dungx guaih mbienv nyei nzomc dauh ndiev oc. Yaac dauh gux yaac gorngv hnangv naaic laeh, nzuonx nqaang haiz gorngv yie mangc gaax maaih haaix nyungc naaic. Aengx nyueih mbienv naaiv nzunc hnoi nqanx jaaix aengx daaih bangx jienv ninh nqox nyei dauh ong nyei gu'kuotv. Daaih bangx jienv jiex norm gorqv, ngamv ngamv langv yaac mv cuotv, jiex norm gorqv langv ngamv jienv langv yaac mv cuotv, zoux gau langv cuotv daaih qiex jiez nzioux laic nzuqc ndaauv bangc jienv nzaeng. Dorh muonc nzengc mingh daaih zouv zoux benx lai mingh, zouv ziangx aqv. Ninh mbuo sieqv maac doic nzuonx mingh zoux gong nzuonx daaih liuz ninh mbuo heuc, Oix nyanc hnaangx aqv, yie zouv ziangx lai nyaqc. Nzaaux nzengc sin liuz mbenc daaih nyanc oc nor. Nzaaux nzengc sin liuz ninh mbuo ziouc daaih mbenc daaih nyanc. Kuv nyei nyanc baac liuz aqv, Aa, meih dauh ong, ninh maa ziouc gorngv, Meih dauh ong aqv, yiem biauv zouv lai mv zouv camv, zouv nyungc orv kuv nyei, yaac mv zouv camv deix. Ninh dauh ong ninh ziouc gorngv, Maaih nyungc ga'naaiv lai, maaih nyungc orv laeh. Daaih mbuoqc naaic yie zorqv mbuo nqanx jaaix nqaai wuov mbuoqc, dorh zouv daaih bun mbuo nyanc mbuoqc. O, haiz gorngv cuotv naaic ninh maa tiux mingh aqv. Tiux mingh huaav caeng nanv jienv zouc wuov, tiux mingh huaav caeng mangc, aeqv, zengc buo ndunh dorn dorh daaih muonc nyei. Ninh maa yietv banx ndunh daaih zaeqc yietv naetv, ninh yietv dapv ninh dietv zaeqc yietv naetv zuqc dietv zaeqc benx diqc ndien mingh. Ninh sieqv mbuo yietc dauh banx ndunh ih zanc naaiv m'sieqv dorn dietv cingx daaih maaih diqc ndien naaic zaeqc benx diqc ndien nzengc. M'diuh gouv gorngv dorng hnangv naaic oc. Liuz aeqv, wuov ndaai nyei gorngv oix muangx liuz gorqv muangx, mv oix muangx liuz ban guangc, mv dungx gorngv, mv dungx hemx doic. Naaiv yie gorngv loz-hnoi nyei gouv bun doic muangx, mv gorngv doic gorqv mv hiuv mv haiz.